针对未来一周加州将产生的强烈风暴，多位专家就为民众普及多项应急预案。根据最新的气象报告显示，预计未来一周内，加州将发生持续性的暴风。针对可能产生的气象灾害，近日州长紧急服务办公室已经开启一项计划，以确保能在最短的时间内调用加州的公共资源，保护加州民众免受暴风影响。当天的研讨会有请到了美国国家气象服务中心的气象学家 David Lawrence、加州州长紧急服务办公室公共关系与危机联络专员 Deanna Crofts-Piallo 等嘉宾，向与会民众普及灾害应对的措施。专家表示，加州政府已经做好了多项应急预案，以切实保护民众生命财产安全。The state is having round-the-clock, 24/7 coordination. The Governor Gavin Newsom, has activated the state's operations center, which is essentially the full weight of the state, the knowledge of the state all together in one place to be able to have tightly coordinated response and rapidly deploy resources to protect impacted communities. 在会上，专家还列举了多项民众可以采取的预防措施，包括做好停电准备、准备备用电源、提前做好逃生规划，包括提前勘探社区安全撤离路线、提前准备能够帮助你的亲友名单，并进行一些演练等等。更重要的是，民众需要通过各种渠道了解加州政府的灾害预警。So sign up for emergency alerts. That's easy to do. It's free. It gives you reliable information so that you know what's coming, how to prepare, and what appropriate steps you need to take for your health and safety. 本次研讨会秉承 EMS 一贯的宗旨，为少数族裔和弱势群体提供一系列的信息简报，以保护他们的权益。凤凰卫视林汉琴洛杉矶报道。